Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin menggelar uji kelayakan armada barisan pemadam kebakaran di lapangan Taman Kamboja Banjarmasin, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari, Kamis 7 Juli 2022. Sebanyak 90 unit armada BPK perwakilan lima kecamatan di Banjarmasin dites uji kelayakannya oleh Dinas Perhubungan Banjarmasin. Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin menggelar uji kelayakan armada barisan pemadam kebakaran di Banjarmasin di lapangan Taman Kamboja, Banjarmasin, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 7 Juli 2022. Sebanyak 95 unit armada BPK perwakilan dari lima kecamatan di Banjarmasin nang dites uji kelayakan oleh Dinas Perhubungan Banjarmasin. Kasi Pencegahan Dinas DPKP Banjarmasin Jamaluddin wayah ditakuni Prima TV memadahkan, tes uji kelayakan armada BPK ini dilakukan selawas 2 hari dengan tujuan untuk memastikan keamanan wan keselamatan bubuhan petugas maupun pengguna jalan raya lainnya. Pelaksanaan uji kelayakan ini, ujar Jamaluddin, dilakukan secara bertahap pada 600 armada nang terdaftar di Dinas DPKP Banjarmasin. Jamaluddin berharap uji kelayakan ini nantinya bisa mengetahui nang menjadi penyebab terjadinya kecelakaan lantaran pemeriksaan meliputi rem, klakson, lampu depan wan belakang, serta lampu sein. Jamaluddin menegaskan, selawas tes uji kelayakan ini, ternyata masih ada ditemukan sebagian armada BPK nang kada layak di bagian remnya, sehingga disarankan bagi armada BPK atau PMK nang kada lolos dalam uji kelayakan untuk sementara kada melakukan aktivitas turut memadamkan api wayah terjadinya kebakaran. Ya Pak, terkait untuk uji kelayakan yang dilakukan selama 2 hari ini Pak, seperti apa Pak? Maksudnya kami kan menguji kelayakan mobil yang akan digunakan untuk apa, test drive nanti. Maksudnya kayak seperti test drive gitu Bang, karena kami tidak bisa dengan IMI untuk kelayakan drivernya. Pak, pengujinya dari mana Pak? Dari mana? Pengujinya dari masing-masing BPK. Oh. BPK yang ada ini. Selama 2 hari ini yang kebanyakan tuh lampu-lampu, misalnya ada lampu mundur, lampu resting gitu. Oh, pagat gitu Pak. Ada masalah rem. Iya. Selama 2 hari ini sekitar 95. Untuk hari ini kalau tidak salah 55. Karena ini kan tiga kecamatan sebanyak. Minimal usia 21 tahun. Sehat badan, yang jelas kan sudah itu. Jadi ke depannya itu yang umur misalnya belum 17 atau belum 19 dilarang. Dilarang. Karena ini kan masih apa, jiwa muda, emosinya masih mungkin apa, meledak lah istilahnya. Iya. Jamaluddin berharap melalui uji tes kelayakan armada BPK maupun PMK ini, maka musibah kecelakaan kada terjadi lagi.